di e Bikers Carnaval. Nos a keda aserká pa wak Meo den su afan pa krea mas evento den e temporada di Carnaval. Si bo tin un si nos kier pone un ambiente di kareda di buriku, si hende ku ta tin buriku tambe ku na aserká Meo nos lo a pone un festival di buriku. Awor aki nos a haña nos ku bikersnan ku a bin serka nos, nos a disidí ban hasi algu huntu, anto mirando e meta ku e organisashon tin na momento ku nos kai haña kalke reseta, nos a disidí ora ei laga nos mal laman ku organisashon di un bikers carnival. E bikers carnival aki ta un evento kaminda, mi ta kere aki rato deri mi mester bisa, un kantidat grandi di koredónan di motorcycle, quad, Scooter Konan ku tin tre wili ke nan Trike Tur esakinan por partisipá na e evento aki. Nos ta sali nos ta sali for di Kòstules, nos ta reuní na Kòstules. E intenshon di reuní na Kòstules nos ta sali einan nos ta kore riba e ruta di karnaval. E ta tuma lugá dia nuebe di febrüari. Riba ruta di karnaval nos ta bay kore huntu ku, bo ta fia un motorcycle? Si. Pa nos por kore riba e ruta, do riba e ruta aki nos ta pasa den kaya, pasa tur e kamindanan kaba nos ta bini bek, nos ta yega Santa Maria kaminda nos tin un koliseo di meyo. E koliseo di meyo aki kaminda nos tin entre. Roosevelt Center, anto ku e habrí ku tin nan, e nan ta bai bira kaminda Meo ta bai organisá huntu ku e bikers teamnan un jump in. Nos ta bai sera e parti einan, anto einan den e área ei nos a risibí bon koperashon di Roosevelt Center kaminda nos por usa e tereno, come and buy, kas di sensia, tur esakinan anto eiden ta bai sera, anto einan tur hende por bai gosa. E tremendo ambiente ku ta bai keda amenisá pa Ovega anto ku DJ Argenis Huerta. E korementu, mi ta kere rel i ta bai splika un beke kon e kos ta bai. E korementu aki ta kuminsá, nos ta reuní nèt nèt ocho or. Nos ta reuní promé nos ta sali ocho or. Sí. Sí, bon tardi. Idea di e Bikers Carnaval ta ku nos ta bai kore riba un tempo hopi abou. Nos a kore e ruta por sierto un par di bia kaba ku nos sa kon nos ta balote pa kore, ku ta nos ta bai invente. Idea ta pa nos kore entre diesinku pa binti kilometer pa ora. Un tempo tòg basta slow. Atrobe e lo bira algu great mirando ku e hende ku a paga su stelahe. E ta bole hay un marcha mas cu e por probecha mira toch cu ta apart di otro cosnan cu nos a mira normal. Ma esey tambe ta parti di nos como bikers por duna contribucion na e 45 aña di carnaval. Si nos lo core manera esey ta bisa e ruta di carnaval, despues nos lo lora bek subi bin bek y na despues nos lo core e ruta contrali bin tambe nos lo bin caba aki bou. Esey ta bira henter e happening cu ta bira e di e djaluna despues di carnaval di mucha. Pa por partisipá por tin ku paga solamente 35 florin. Awor, no nesesariamente bo mester tin motorcycle, quad òf scooter. Bo por paga tambe pa bo por drenta e tremendo jump in ku ta bai keda organisá riba e tereno. Bo por bai prepará bo mes pa e trempan tanten bo ta warda e bikersnan yega. Anto nos ta kuminsá ku muzik einan. Bo ta paga 35 florin, bo ta haña un t-shirt di koló. Anto huntu kuné bo ta haña un bale pa dos drink opsekio di Polar ku ta patrosinadó di e evento ei. Te nos ta bay krea henter un evento akinan dilanti, skuin dilanti riba e boulevard di Carnaval, anto den e Coliseo di Meo. E parkearmento di tur e motorcyclenan nos ta nos ta ubica nan riba e tereno habri na entrada di Cubaweg. Enan tur e bikersnan ta pone nan nan motorcycle enan ta bay tin Vigilancia cu luz etc. Enton nan ta cana den ambiente tras di Argenis Huerta bin drenta den e area enton lo ta bay tin e nan e ambiente ta bay nos ta bisa e pavimento di e ta bay choria. Sa idea ta idea ta pa bira full un happening anto pa nos como coredornan di motorcycle. E motorcycle ta un parti hopi pegá di nos. Anto ta p'esei eigenlijk nos a sòru pa tin un lugá safe, modo ku nos por pone nan, anto tambe ku hende por kuida nan wak nan pa nada no bai robes. Plus pa e tráfiko tambe por sigui kore mas liber, modo ku nos por usa mas tantu parti dje tereno pa hende ku bai aden. Di idea di tur e persona. Bikers Carnival. Di bikers. Nos ta papiando di kuantu bikers boso lo ta interesá pa logra? Nos ta spera tur bo bin, ku ta un 2000 ai. Pero mas tantu bin mas mihó. Nos no ta konsentrando riba e gruponan organisá so, eigenlijk nos ta konsentrando pa tur e bikersnan. Sa eigenlijk koriendo bo motorcycle lo ta algu great bo mira hende den ey kobai! Usa riba muzik kore basila e ta bira enteramente algu otro ke mende si mas bikers por bin mas miho pa nos hasi e ambiente un tiki mas heavy ke mende ban spera ku nos por yega manera un sinku shen seis shen motorcycle. Tin un regla pa loke personanan ku ta partisipá riba e ruta? Si. Bo sa ku tin tin hende ku ta kore motorcycle ku komportá nan mes shen shen pero tin tambe ku yega un 30. Si. Mirando ku nos lo bai kore hopi slow. Ke mende no ta bai tin un ehempel e oportunidat pa hasi kosnan frisla. No mandi papia. Ke mende esei nos a kita e firmesa souiso koriendo riba e velosidat un poko abou ei. I idea ta pa nos no para tampoko. E idea ta pa nos sigui kore pasobra un motorcycle koriendo no ta keinta. Un motorcycle ku ta para si e ta bira fafel ku keintamentu ku dañamentu kos ei. Esei ta p'esei nos tin polis tambe pa abri kaminda. Mono ku nos lo sigui kore bai riba e velosidat pa e e motorcyclenan no keinta. Loke ta trata loke nos a eigenlijk loke polis a a mèldu den nan permit ku nos lo tin ku bai chèk e papelnan di e motorcyclenan ku ta partisipá. Unu e ta pa nan mes i e otro un parti pa e organisashon tambe na modo di papia ku kiko ta por pasa. Nan ta gedek door di nan seguro of algo otro. Men ta p'esei nos ta bai stress riba esei tambe pa ora bo ta bin kuma bo karchi pa tuma e registrashon, modo ku bo motorcycle tambe ta kompleto pa partisipá den e evento. Kompartié den kategoria riba e ruta of tur hende lo ta? E lo ta algo great si bo mira tur kos huntu variá. Sí. Como ta carnaval lo bay dorna e vehiculonan? Tambe nos ta trahando tambe pa cu nos por traha riba un premio pa si un motociclista dicidi e ke bay dorna su motorcycle of su t-shirt of algo otro pa e bini den otro moda tambe nos lo bay sòru pa un premio pa esey. Anto pa colmo e colornan lo ta colornan neon di tres diferente tipo color ke mende e lo ta bay ta algo otro y no e color tradicional t-shirt blanco blanco blanco. E evento mes despues di e ruta of e marcha kiko ta bai ki kuantu ora di ta bai? Idea ta pa no idea ta pa nos sali ocho or si nos sali so nos a kore e ruta ta semper bisa bo e kantidat di tempu ku nos lo dura riba kaya si nos sali ocho or nos lo yega algu pa nuebe modo ku e evento por kuminsá nuebe or. Pero idea ta pa tin muzik fo'i ocho or, mientras tanto ku nos ta bai kore bin, anto e kos kuminsá pa bisa nuebe or. Pero eigenlijk e korementu ta un regalo di nos parti di e Bikers. e di bikersnan pa e hendenan riba kaya. Te ki ora? Diesdos or. Diesdos or. De djaluna. Bèn, lo tin muzik di Ovega, DJ, DJ Argenis Huerta ki men e kos lo ta kompleto. 35 florin barato tambe. Mas barato no tin. Preguntas? Mas pregunta?